skor monu ba iha FC Cultura. Ho naran mak Luis ho golu lima. Barcelona. Barcelona konsege mai. Messi nia anak buah bawa ini gitu. Golden Ball, parabéns. Ronaldo, Messi mak bele manán. Messi, Messi, Messi. Boot fali. Oi, oi, favór ida. Pemain terbaik monu ba iha ekipa FC Foin-Sa'e Timoroan. Pau Silva. Pau Silva. Iha fatin iha FC Foin-Sa'e Timoroan nian, mak sai hanesan manajer terbaik. Thank you. Tuirmai sai hanesan kuartu lugar, ita sei bolu Oxtail. You made it, you made it. You made it. Oxtail. Oxford meeting. Supporter Oxford, supporter Oxford. Konvida maun Sérgio atu bele entrega hela tasa ne'e ba FC Cultura. Segundu lugar, mak FC Brother. E ao mesmo tempo, hakarak dehan mós sira sai hanesan tim terbaik ba tinan ida-ne'e. Tim terbaik. Tim terbaik tinan ida-ne'e monu ba FC Cultura. Deskulpa, Brother, Brother, sorry. Ya, tuirmai de'it. Hakarak sira hotu bele mai iha oin. I ho respeitu hakarak konvida amu bispu atu bele entrega hela tasa ne'e ba. Put these in the front. Yeah, yes, put in the front. Sama sini, Pak. Balu tenke oin, tenke lata. Oh, iya, ini sini ke atas sama. Oke. Oh, tasa ne'e fila duni ba Irlanda foun fali. Ita hein tiha oin bele uluk fali ba komunidade ne'ebé katak labele fó fali Irlanda mak lori. Bom, ha'u entrega tan dala ida ba amu bispu, bele entrega tan fali ba ekipa kampiaun. Ela. Oke, siap.